meu, mas caio na mentira. Sou de salto alto, vou deixar você na mira. Na mira. Na mira. Na mira. Na mira. Você se perde, eu mando o verbo, você não me merece. Eu passo, você... Lahat na po yan. Pati yung swing arm, dami na po yan. O, tingnan nyo po. Ganda, di ba? Makintab na po. Yan po ang tinatawag na protection sa araw at ulan. Tingnan mo.